Ngesimbe induna akakwazi ukufika ulikakho yena ulikakho uthi akakwazi ukufika ngesimbe induna Ngesimbe induna akakwazi ukufika Ngesimbe induna akakwazi ukufika ulikakho yena baba ulikakho uthi akakwazi ukufika ngesimbe induna Ngesimbe induna akakwazi ukufika ulikakho yena baba ulikakho uthi akakwazi ukufika ngesimbe induna Kwegama lobunsizwa liyabulalisa mntanami labaqeda abantu Igama lobunsizwa liyabulalisa mntanami labaqeda abantu Ushingo buye nganele phansi sezwa iphelile iqhwana Ushingo buye nganele iphelile insizwa iphansi Igama lobunsizwa liyabulalisa mntanami labaqeda abantu Ithi sizinsizwa kwabiyela thina sebahlonipha kodwa abantu Thina sidama ngasikolozelwa abafana abancane Sidama ngasikolozelwa abafana abancane Kodwa yini Kodwa yini Thina sidama ngasikolozelwa abafana abancane Sidama ngasikolozelwa abafana abancane Yini Kodwa yini Thina sidama ngasikolozelwa abafana abancane Thina sidama ngasikolozelwa abafana abancane Lakala wena ibhilidi ephungwini gada begagasa abafana bendawo nabezizwe ntombini banyundi ntombatha kontombi ngaqoma bhilidi ibhinga amabhingonyo Njaba mina wethu ngisiphichikazana isiphephe kukhama untunjambili fulathela umuntu ofothi udikile amabhilidi kosindo nenhlala Uthanga usimaxothi simagqaba zinduku zabapha msiyazi wekhanda kade ufuna umlenze galaza logcwele ibhilibhoqo kababa ngozwa noza Bolo semnyama kethe bawena inkomo simaqembu qembu ikudla ijokana bathe zileze emadidi masenongibhekela nina basengububha Uthi sheni makata ngokudlana masangu nangu mabhilidi sefile bamthanda abantu Insizwa ishaya inquli umame khona inkunzi kaGulikwili ukuthi idabetha babathena amandla banyundi imavave kwenza kubo kabhenkosana ubheke zile imanqushe bayangibaye sahlaya badudile okhosimani kwefuku ibhanga Ithi ngehle ngobuthu ngawulefu mantapu noshisane sayishaya inkomo ngumbane lwathokoza uthola amade mabhethi mshwathwathani bawumsinde mina ngendi namde nyakwazi Ukuzwa babazi ukakhathi umfoka mthimkhulu nomnyango umfoka abiyela bathi Shidemede yahlaba mabhilidi ngenimenzela ukuthi uzazini kuzingayihletha una-reverse ifana ufana nestimela makonofelo njengomkhazi shobeni Shitakuhlekwa mina ngishaya umuntu ngebanga phakathi kwethu izokudakaza iquphu ijima apho nibike leyo nyoka emaxhibeni ande amaso Umagiyesha inkinga mina kwekhethe dala khethela khali inyembezi lathu insizwa mfoka Gulikwili into yogeva akusophoseleyiselela Kamfundana isinza ivuma ukoshela inkosi uthanga idle enqampuli ikhetha amagdela ikudla amangida wena umfundana ade kumoshayo kwesenkosi ushana Lada ney'nkunzi endala zangayihlaba khomba amakhombana lakhomba izinocupha kathibaqe semaba sadedele emashinini Umafikazi ushaya kwahlanga ntombasi fithi ibhayithi ingasothi umaqangwato njengala kwabamthandana nabamzondayo Ngawubeke uhaqa mina ngengoma kwasangena Uthi ziphi imbuzi